Partito Non si vede neanche Ok Mettiamo il buon vecchio Vediamo un po' Vediamo un po' Vediamo un po' Vediamo un po' 30 Vai Adesso sei qua, mezz'ora finchè non parte Si rende qualcosa di più No no parte Quando arriva il nostro amico Cristian Eh? E' un po' E' un po' E' qualche secondo Ci hanno delle fracanze differenze qua nei comuni Differenti nei comuni Viper La guerra è finita Grazie a tutti.